Mina olen Kristel Kivinurm-Priisalm, olen Avaronist ja täna räägin teile investeerimisfondidest. Kui ma hakkasin mõtlema, et kaua ma olen investeerimisfondidega seotud olnud, siis vastus on aastast 1997, mis tähendab seda, et nüüd saab 28 aastat. Ja esimesed 10 aastat oma karjääris ma tegelesin nii ettevõtete rahandusega, ma juhtisin kauplemisosakonda ja olin nii-öelda deskis maakler ja siis ka ehitasin üles erinevaid investeerimisfonde ja varahaldusosakonda. Ja aastal 2007 tekkis mul ja paaril kolleegil unistus luua siis oma ettevõte, oma varahaldusettevõte. Ja niimoodi saigi Avaron alguse. Ja Avaron on siis iseseisev varahaldusettevõte ja meie põhiäri ongi investeerimisfondid ja investeerimisfondide juhtimine. Ja täna meil on siis 4 investeerimisfondi, mida me juhime. Avaroni privaatportfellifond, kus me investeerime Euroopa kõrge tootlusega võlakirjadesse ja aktsiatesse. Avaroni võlakirjafond, mis investeerib ainult siis kõrge tootlusega võlakirjadesse. Avaron areneva Euroopa fond, mis on meil kõige pikema ajalooga, siis aastast 2007, investeerib siis Ida-Euroopa börsi ettevõtete aktsiatesse ja siis Avaroni kasvuettevõtete fond, mis on siis areneva Euroopa väike vend ja tema siis investeerib selle piirkonna kiire kasvuga ettevõtetesse, kus on dünaamilised juhtkonnad ja selge siht kasvada. Nüüd meie investorid on nii eraisikud kui ka siis Euroopa professionaalsed investorid ja nemad saavad siis nii-öelda meie investeerimisfondidesse investeerida. Ja lisaks siis investeerimisfondidele me haldame täna ka siis suurte professionaalsete investorite portfelle läbi portfellihalduse. Ja täna siis kokku hallatavate varade maht on meil üle 250 miljoni euro ja üle 800 erineva investori. Et kui kellelgi on soovi siis Avaroni kohta rohkem infot saada, siis saate avaron.ee lehele minna. Ja lisaks siis oma nii-öelda igapäevatööle, olles siis finantssektoris nüüd varsti 30 aastat töötanud, olen ma ka olnud siis Tagatisfondi nõukogu liige seal 90ndatel ja 2000ndate alguses. Olen olnud 2 raksu Tallinna börsi noteerimiskomisjoni liige ja viimased nüüd 3-4 aastat ka, kui meil hipodroom on toimunud ja siis ka teenusmajanduse koja üks asutajatest ja siis ka nõukogu liige. Nüüd nii, lähme siit edasi. Lihtsalt panin selle siia, kui keegi tahaks olla üldse kursis Avaroni infoga, võite selle endale sisse tõmmata telefoni ja saate meiega kursis olla. Aga nüüd liigume siis põhiteema juurde, milleks on siis investeerimisfondid. Nüüd, kui sa oled investor, siis sinu jaoks on alati küsimus see, et kas ma ostan üksikaktsiaid, üksikuid võlakirju või valin investeerimisfondid ja investeerin läbi fondide. Nüüd, mis asi see investeerimisfond siis oma olemuselt on? Nüüd, investeerimisfonde on võimalik teha siis kas lepinguliseid fonde, mis ongi siis asutatud nii-öelda fondi valitseja ehk fondi juhtiva ettevõtte juures või aktsiaseltsina asutatud fonde, mis siis on eraldi aktsiaselts ja tal on omaette juhatus ja omaette nõukogu. Nüüd Eestis väärtpaberitesse investeerivad investeerimisfondid on peamiselt lepingulised fondid, ehk et tegemist ongi siis lihtsalt varakogumiga, mida juhib siis fondi valitseja. Ja kui tegemist on siis eurofondiga, millest ma hiljem ka räägin, siis on ka see fond registreeritud Finantsinspektsioonis ja Finantsinspektsiooni järelevalve all. Nüüd, kui me läheme natukene sisse siis investeerimisfondide teemadesse, et miks investeerimisfondi üldse valida?
et ma arvan, et väga paljude investorite jaoks investeerimisfond on see, mis hoiab kokku tema aega. Ehk et sa investeerid investeerimisfondi, su portfellis ongi 1, 3, 5, 7 investeerimisfondi ja sa tead, et seda vara juhitakse professionaalselt ja sina saad oma vaba aja nii-öelda panna oma pere peale, hobide peale või muu peale, mis sinu jaoks oluline on. Investeerimisfondi investeerimine ei nõua eraldi ka finantsharidust, sul ei pea olema teadmisi, kuidas ettevõtteid analüüsida. Et sa saad endale teha valiku fondidest ja teha ära oma investeeringud. Nüüd, kui ma tüüpiliselt vaatan investoreid, kes on, ma olen ise nüüd investoritega tegelenud üle 25 aasta ja juhtinud investorite portfelle, näinud läbi erinevate tsüklite siis eraisikute investeerimisportfelle. Ja laias laastus ma võiks öelda, et investorid jagunevad nagu 2 rühma. Esimene on katsetaja. Katsetaja on see, kes tahab ise kõike teha ja tavaliselt, kui need katsetajad nii-öelda alustavad, siis nemad on just need, kes investeerivad üksikaktsiatesse. Võtavad endale 3, 5, 10 üksikaktsiat, nemad on need, kes katsetavad näiteks krüptos, kes üritavad erinevaid uusi tehnoloogiaid kasutusele võtta ja tavaliselt katsetaja ei alusta investeerimisfondist. Sest katsetaja on väga palju lugenud erinevat finantskirjandust ja ta teab, et fondi pole mõtet investeerida, sest fondis on ju juhtimistasud, mida tuleb maksta ja ise ma saan teha seda alati ju odavamalt. Nüüd teine rühm investoreid on tavaliselt selline, nagu mina nimetan, tubli õpilane. Tubli õpilane pigem kogub informatsiooni, vaatab, mida professionaalsed finantsnõustajad soovitavad ja tavaliselt alustab oma investeerimist siis läbi investeerimisfondide. Aga mis huvitav on see, et läbi aja tegelikult katsetaja ja siis tubli õpilase portfellid muutuvad järjest sarnasemaks. Katsetaja tavaliselt saab peale 2-3 aastat aru, et järsku oleks ikkagi mõistlik teha endale hajutatud portfell, mitte mängida 5-10 aktsiaga. B. Mul tegelikult ei ole piisavalt aega ja teadmisi, et jälgida aktsiaturge. Ja siis katsetaja hakkab endale üksikaktsiate kõrvale võtma investeerimisfonde ja tema portfell muutub nii-öelda oluliselt mõistlikumaks. Nüüd see tubli õpilane, mida tema tavaliselt siis teeb, on see, et tema kogub teadmisi, investeerib alguses läbi investeerimisfondide ja kui ta siis ühel hetkel vaatab, et tegelikult mul on ikkagi juba piisavalt teadmisi, siis tema võtab ka sisse endale investeerimisfondid. Ja loomulikult te võite siis arvata, kelle tootlused kokkuvõttes paremad on olnud tublide õpilaste tootlused, sest katsetaja tihtipeale põletab ära esimese osa oma kapitalist. Ja võin ka teile kinnitada, et aastal 1997, kui mina alustasin investeerimist, siis ka põletasin ära suure osa oma alginvesteeringust ja siis sain aru, et investeerida tuleb hajutatud portfelli, mitte võtta endale portfelli ainult paar üksikut aktsiat. Nüüd, mis on investeerimisfondi, siis kõige suurem pluss on see, et portfell on hajutatud. Ja tänu sellele, et sul on hajutatud portfell, on ka fondil madalam risk. Ja kuna sellel on ka madalam risk, siis investeerimisfondi hind kõigub vähem. Ehk et kui sa võtad endale portfelli, ütleme 5 aktsiat versus 1 investeerimisfond, te investeerite täpselt samasse regiooni, siis investeerimisfond oma olemuselt kõigub vähem versus sinu portfellis olevad üksikaktsiad. Investeerimisfond on ka mugav, sest sa saad ühe ostuga kohe portsu ettevõtteid. Enamasti on investeerimisfondid väga hästi hajutatud. Mida laiem regioon, seda rohkem on hajutatus, et kui me vaatame näiteks väga suuri investeerimisfonde, siis seal on sees tihtipeale üle 100 ettevõtte. Kui me vaatame nagu nii-öelda kontsentreeritud investeerimisfondi, siis selles on tüüpiliselt selline 15-20 ettevõtet, 25 ettevõtet. Ja normaalselt hajutatud siis fondides tavaliselt selline 35-50 ettevõtet.
ja investeerimisfondil on ka väga suur pluss, nimelt on seal madal sisenemisbarjäär. Et kui sul on näiteks 1000 eurot ja sa mõtled, et tahaksid alustada investeerimist, siis ma ütleks nii, et minimaalselt peaks olema portfell hajutatud 10 instrumendi vahel, ehk ükski instrument ei tohiks ideaalis üle 10% sinu investeerimisportfellist moodustada. Ja kui sa hakkad siis 100 euro kaupa neid ettevõtteid ostma, siis see tegelikult on suhteliselt nii-öelda nagu ebamõistlik ka sinu jälgimise poole pealt. Ehk et sul on fondi alati võimalik palju madalama sisenemisbarjääriga sisse tulla. Nüüd, mis on siis fondide nii-öelda miinused? Et esimene miinus muidugi investori seisukohalt on see, et on haldustasud. Ja haldustasud tähendavad siis seda, et fondil on fondivalitseja, kes siis fondi juhib. Tavaliselt on see nii-öelda juriidiline isik, see ei ole eraisik, et sul on juriidiline isik, kes siis juriidiline isik, näiteks meie puhul on AS Avaron Asset Management ja meil Avaronis on siis investeerimismeeskond ja konkreetseid fonde juhivad siis juba konkreetsed investeeringute juhid või fondijuhid. Ja fondi valitsejana meie siis saame fondi juhtimise eest juhtimistasu. Juhtimistasu on tüüpiliselt protsent fondi mahust, aga on ka selliseid juhtimistasusid, mis võivad olla näiteks ainult edukustasu või kombinatsioon juhtimistasust ja edukustasust. Kui fondil on juhtimistasu, siis ütleme niimoodi, et laias laastus indeksfondide juhtimistasud täna on seal praktiliselt 0-st kuni sõltuvalt regioonini 0,5%-ni. Aktiivselt juhitud investeerimisfondide tasud on pigem ütleme sealt 0,7-st 0,8-st kuni 1,5, mõnikord 2%-ni aastas. Ja kui fondil on edukustasu, siis edukustasul on tavaliselt olemas selline asi nagu hurdle, ehk siis see on siis nii-öelda tase, millest fond peab üle minema selleks, et saada edukustasu. Ja edukustasud tavaliselt ehitatakse siis üles kas fikseeritud siis nii-öelda hurdle'i peale, ehk et näiteks fondijuht peab ületama 8% tootlust selleks, et saada edukustasu. Juhul, kui ta selle 8% ületab, siis ta näiteks saab võtta 10% näiteks üle 8%-sest tootlusest aastas. Või siis see hurdle iseenesest võib olla näiteks indeks, et meil näiteks Areneva Euroopa fondis on üks osak, kus on edukustasu, juhtimistasu on selle võrra oluliselt madalam ja edukustasu on siis 15% selle siis fondi indeksist ehk siis Ida-Euroopa indeksist ületavalt tootluselt. Ehk et selles mõttes see on tavaliselt nagu niimoodi üles ehitatud. Nüüd, fondi üks miinus investori jaoks on ka see, et sul ei ole kontrolli. Ehk et sina investorina ei tee mitte mingisuguseid otsuseid, mida fondi juurde võetakse, mida sealt maha müüakse, et kogu see otsustusprotsess on siis fondi valitseja käes. Aga läheme siis nüüd põnevama osa juurde. Kui ma nüüd vaatan investoreid ja kuidas investorid juhivad oma vara, siis ma ütleks, et eraisikust investorit ja professionaalset investorit kõige rohkem eristab varade allokatsiooni samm. See tähendab seda, et kui professionaalne investor hakkab planeerima oma varade investeerimist, siis temal on olemas selline protsess nagu strategic asset allocation. Ja kõigepealt ta otsustab ära, kuidas ja mis varaklassidesse ta oma vara investeerib. Aga tüüpiliselt, kui ma näen näiteks Eesti investoreid, siis Eesti investorid ei mõtle sellele sammule või varade allokatsiooni sammule väga ütleme siis nagu tõsiselt, et pigem vaadatakse, et ma ostaks seda ja seda ja seda ja see varade allokatsioon kujuneb siis peale seda ostu nagu kokku. Aga tegelikult need protsessid peaksid olema erinevad või ütleme vastupidi, et investorina sa kõigepealt peaksid enda käest küsima,
et mis varaklassidesse mina kui investor tahan investeerida. Ja neid investeeritavaid varaklasse on hästi palju, aga kui me vaatame nii-öelda sihukest jaeinvestorit, siis jaeinvestori seisukohalt kõige lihtsamad varaklassid ongi kinnisvara ja siis fondid ja väärtpaberid, mis on siis likviidsed vahendid. Kui me nüüd vaatame, kuidas professionaalne investor oma varaklassi allokatsioone teeb, siis temal on põhimõtteliselt need varaklassid siis sellised, et sul on kinnisvara eraldi, siis sul tuleb private equity, mis tähendab siis ettevõtted, mis ei ole börsil noteeritud, siis sul tulevad kogu likviidsed varad ja siis sul võivad olla seal juures ka veel näiteks hedge fundid või ka siis näiteks startup ettevõtted. Nüüd ütleme niimoodi, et ma arvan, et Eesti investoril on laias laastus mõistlik omada nagu sellist 40-50 portfelli või ütleme laias laastus pool on sul kinnisvaras ja pool on sul siis likviidsetes vahendites või siis väärtpaberites. Ettevõtjatel ma tihtipeale näen portfelle, kus sul on selline kolmandik, et kolmandik on sul oma ettevõttes, mida sa juhid ja omad kolmandik on siis väärtpaberites ja kolmandik on kinnisvaras. Nüüd algaja investor, tal ei ole kinnisvara, ehk et siis tema alustabki oma seda portfelli ja ülesehitamist sealt väärtpaberite poole pealt ja ühel hetkel siis liigub ka teistesse varaklassidesse. Ehk et esimesena siis mõtle läbi või investor peaks läbi mõtlema, kuhu varaklassidesse ma oma raha panen. Kui see otsus on tehtud, siis läheme kitsendame natukene ja siis liigume siis likviidsetesse varadesse ehk siis fondid ja väärtpaberid. Nüüd siin sees peaks investor läbi mõtlema enda jaoks siis selle, et kuhu regioonidesse sa investeerid. Et kui palju sa tahad olla USA-s, kui palju sa tahad olla Euroopas, palju sa tahad olla üldse arenevatel turgudel. Ja samamoodi tuleks siin ka ära nagu otsustada põhimõtteliselt ka see, et kui palju sa investeerid kogu oma sellest likviidsest portfellist siis aktsiatesse, kui palju sa investeerid võlakirjadesse, kas sa tahad seal portfellis ka omada näiteks kulda või krüptot või muid, ütleme selliseid likviidseid varasid. Ütleme siis nii, et investor näiteks tegi ära siis oma otsuse, et panen 70% Euroopasse, 20% USA-sse ja 10% arenevatele turgudele. Ja tegi ära otsuse, et ma tahaks, et mu portfellist oleks 50% siis võlakirjades ja 50% nii-öelda aktsiates. Nüüd veel, mida investor peaks ära otsustama koos selle protsessiga on siis või õigemini teadma, mis on siis raha ajahorisont. Et üks, ma ütleks, lisaks sellele varade allokatsioonile üks suuremaid võib-olla vigu, mida investorid teevad börsidele investeerimisel, on see, et neil ei ole väga selget nägemust sellest ajahorisondist või siis tullakse lühikese ajahorisondiga rahaga investeerima siis pikaajalistesse varadesse. Et mida see tähendab, on näiteks see, et sul tegelikult on raha vaja 2 aasta pärast juba ja sa tead, et sul on seda raha vaja 2 aasta pärast. Kas sul on vaja kodu sissemakseks või oma õpingute finantseerimiseks või ükskõik milleks. Aga sa otsustad selle raha siis investeerida aktsiatesse. Et kui sa investeerid aktsiaturgudele, siis peaks su raha olema vähemalt 5-aastane. Kui sa investeerid kõrge tootlusega võlakirjadesse, siis see raha peaks olema vähemalt 2-aastane. Ja kui su rahal on alla 2-aastane investeerimishorisont, siis see raha tegelikult kõlbab ainult pangadeposiiti või väga madala riskiga võlakirjafondidesse, näiteks valitsuse võlakirjafondidesse või investeerimisjärgu võlakirjafondidesse. Sellest ma räägin ka natukese aja pärast. Et selles mõttes ajahorisont ja riskitase käivad alati nagu omavahel nii-öelda koos. Ja siis tuleks, kui investor on siis kogu selle pildi enda jaoks selgeks teinud, siis tuleks otsustada, et kuidas sa investeerid. Et kas sa investeerid siis läbi indeksfondi, aktiivselt juhitud fondi või läbi üksikinstrumentide.
Mis asi on siis indeksfond ja mis on aktiivselt juhitud fond? Indeksfond on see fond, mis järgib mingi väga konkreetse turusegmendi siis ettevõtete kogumi hinnaliikumist. Ehk et näiteks väga hea näide on USA turg ja S&P 500 indeks. Nüüd see indeksfond, mis investeerib siis S&P 500 indeksisse, tema siis järgibki täpselt nende ettevõtete liikumist. Ja enamjagu siis need ettevõtted on indeksites pandud turukapitalisatsiooni järgi. Ja siis mida indeksfond teeb, kui indeksfondi tuleb raha juurde, ostab täpselt sama proportsiooniga, nagu indeksis on väärtpabereid. Ja kui sa tahad indeksfondi müüa, siis müüb täpselt samas proportsioonis väärtpabereid. Ehk et sisuliselt täna sul enam inimest indeksfondi juhtimisel vahele otseselt vaja ei olegi võtta. Et sul tegelikult robotid saavad nii-öelda kogu selle töö ära teha. Nüüd aktiivselt juhitud siis investeerimisfond valib siis välja mingi regiooni ja siis fondil on olemas nii-öelda mandaat, kuhu ta võib investeerida, mis riskitasemega, mis hajutamisnõuetega ja siis fond saabki seda teha. Ehk et aktiivselt juhitud investeerimisfondis fondi juht ise võtab vastu otsuse, kui palju ta mingisse ettevõttesse investeerib. Indeksfondis on need ettevõtete osakaalud portfellis ette fikseeritud. Kui sa ostad indeksit, sa tead täpselt, et sinu fondis on 6% seda ettevõtet ja niimoodi see on. Ja kui indeksis siis turukapitalisatsioonid väga oluliselt muutuvad, siis toimub rebalansseerimine. Ehk siis ühel hetkel sul mõni ettevõte võib olla suurem ja mõni vähem. Nii, ma toon siia ühe näite, kui sa hakkad oma portfelli nagu nii-öelda koostama, mõtlema, kuhu investeerida, siis tasuks alati vaadata ka, mis on siis nii-öelda mingite varaklasside jooksvad tootlused. Et siia me oleme siis välja toonud erinevad varaklassid. See punane joon on siis Euroopa kõrge tootlusega ettevõtete võlakirjad. Siis sinine joon on Euroopa madala riskiga siis ettevõtete võlakirjad. Nüüd see punane joon inglise keeles on siis high yield nii-öelda bonds ja siis sinine joon on investment grade bonds, mis tähendab siis seda, et investeerimisjärgu võlakirjad. Need on siis väga-väga suured ettevõtted, Eesti mõistes näiteks ala Eesti Energia, Elering, et tõesti väga suured ja stabiilsed ettevõtted, aga ka siia alla näiteks Euroopas käivad siis ka suured pangad ja kõikidel nendel ettevõtetel, mis kuuluvad siis siia investeerimisjärgu võlakirjade hulka, on ka siis olemas nii-öelda reitingud. Nüüd kõrge tootlusega võlakirjadel enamasti reitingud ei ole või nad siis kuuluvad nii-öelda rämpsvõlakirjade hulka, ehk siis nad on junk või siis ütlemegi nii, et seal nagu need riskid on kõrgemad. Ja kui me vaatame täna näiteks Baltikumi võlakirjaturgu, siis praktiliselt kogu Baltikumi võlakirjaturg kuulubki siis siia punase joone peale. Nüüd ettevõtete võlakirjadest madalama riskiga on siis riigi võlakirjad ja me oleme siia pannud ka Saksamaa 10-aastase riigi võlakirja jooksma. Ja siis pannud siia selle tumeda joone, mis siin 6% juures jookseb ja lõpetab 4% juures. See on siis Tallinna korterite üüritootlus. Ja must joon on siis põhimõtteliselt meil Euroopa ettevõtete siis dividendi tootlus. Ehk et siin on väga hästi siis näha, kuidas need numbrid on liikunud. Nüüd läheme natukene ajas tagasi ja vaatame, missugused olid siis tootlused erinevates varaklassides siin aastatel 2015 kuni koroona nagu alguseni.
et põhimõtteliselt, kuna Euroopa Keskpank oli intressitasemed väga madalale viinud, siis mis juhtus, oli see, et Saksamaa 10-aastane riigivõlakiri ja samamoodi Euroopa madala riskiga ettevõtete võlakirjad ei teeninud investoritele mitte mingisugust tootlust. Mida see tähendas investorite jaoks, oligi see, et sellel ajahetkel investor vaatab oma portfelli, tootlust ei ole ja ta liigub kõrgema riskiga varade klassi. Ja kui me vaatame, mis oli siis sellel ajal kõige mõistlikum varaklass, kuhu investeerida Eesti mõistes, siis see oligi üüritootlus, sest kinnisvara üüritootlus oli 6% juures. Samal ajal, kui me vaatame näiteks kõrge tootlusega ettevõtete võlakirju, et siis siin 2016 oli väike nagu saps ülespoole, aga põhimõtteliselt sul kõrge tootlusega ettevõtete võlakirjad ei pakkunud absoluutselt mingisugust positiivset riskitulu suhet, sest kui sa annad ettevõttele, millel on ikkagi meie mõistes ka ikkagi päris kõrged riskid, siis 4%-ga laenu sisuliselt, et see ei ole väga hea äriplaan . Nüüd koroona ajal siin väike jõnks käis, aga üldplaanis pilt läks peale koroona aega samamoodi edasi. Kuni siis Euroopa Keskpank hakkas intresse tõstma ja investori jaoks tekkis kohe muutus siis varaklassides. Ehk et need on need hetked, kus kui sa investeerid ka fondidesse, peaks oma varade allokatsiooni uuesti üle vaatama. Ja kui me vaatame täna, siis millesse on mõistlik investeerida, siis kui sul on konservatiivne portfell ja oled riskikartlik või näiteks sul on raha vaja mingi aja pärast, ütleme siis paari aasta jooksul, siis on väga mõistlik investeerida just Euroopa madala riskiga ettevõtete võlakirjadesse. Samal ajal, kui me vaatame näiteks ettevõtete dividendi tootlust, et siis aktsiaturud tegelikult täna aktsiaturud ei ole selles mõttes täna väga hea riskitulu suhtega, et sul tegelikult dividendi tootlus on täna madalam kui näiteks kõrge tootlusega võlakirjade intress. Et kui me vaatame seda varasemat perioodi, siis siin nad liikusid väga hästi ilusasti koos ja me võime öelda, et riskivaradel oli suhteliselt sarnane tootlus. Mida me täna näeme, on siis see, et kõrge tootlusega võlakirjad pakuvad täna palju paremat jooksvat tootlust kui näiteks kinnisvara ja samamoodi kui dividendi aktsiad läbi dividendi tootluse. Ehk et need on need kohad, kus siis investor saab indikatsiooni varaklassidest, et kuhu oleks mõistlik investeerida. Et täna näiteks kõrge tootlusega võlakirjad on kindlasti väga huvitav varaklass võrreldes aktsiatega, sest riskitulu suhe on sul palju parem. Sa võtad madalamat riski, aga saad sarnast tootlust, ütleme niimoodi, et siia sa pead panema juurde ka veel siis ettevõtete kasumi kasvu, eks. Ja kinnisvara täna ei ole üldse huvitav, et enne kui see jõnks siit allapoole, need omavahel risti ära ei lähe, siis enne seda tegelikult kinnisvaraturud meie hinnangul huvitavad ei ole. Nüüd risk ja tulu käivad alati käsikäes ja ma panin siia graafikule siis 3 erinevat varaklassi, et jälle te saaksite aru nendest varaklasside erisusest, kuhu investeerimisfondid ka investeerivad. See must joon siin on siis Euroopa investeerimisjärgu võlakirjad ehk siis suurte ettevõtete võlakirjad, millel on suhteliselt madal risk. Nüüd punane joon on siis Euroopa kõrge tootlusega võlakirjad ja siis see hall joon on Euroopa aktsiaturud, et siis MSCI Europe indeksi baasil. Ja kui me vaatame nüüd seda 20 aasta tootlust, siis põhimõtteliselt investeerimisjärgu võlakirjad on teeninud 72% viimase 20 aastaga, ehk siis 2,7% aasta baasil. Ja samal ajal Euroopa aktsiad ja kõrge tootlusega võlakirjad on teeninud mõlemad üle 200% tootlust ja siis Euroopa aktsiatel tootlus siis aasta baasil on olnud 5,9% ja kõrge tootlusega võlakirjadel 6,4%. Ehk et siis
Nendel ajahetkedel, kui intressitasemed on kõrged, pakubki siis kõrge tootlusega võlakiri palju paremat riskitulu suhet. Aga vaatame nüüd näiteks, mis toimus koroona ajal. See on nüüd meil siin see nii-öelda 2020 koroona krahh. Ehk et kõik investeeringutel tasub nagu meeles pidada seda, et varadel on tegelikult väga sarnane nii-öelda liikumine, et kui varad lähevad ülesse, siis läheb enamus varast ülesse, kui varad alla tulevad, varade hinnad, siis ka kõik varad liiguvad alla. Ja siin on ka näha väga hästi, et kui sul koroonakriis tuli, siis sul kukkusid ka fondid, millel on väga madala riskiga ettevõtete võlakirjad sees. Küll aga see amplituud, mida nad kukkusid, oli oluliselt madalam võrreldes kõrge tootlusega võlakirjadest ja võrreldes aktsiaturgudest. Ehk et mis siis sellisel hetkel siin lihtsalt toimub, on see, et kui aktsiaturud tulevad nii suure kõminaga alla, siis osa investoritest, kellel on konservatiivsed varad, lihtsalt müüvad need varad selleks, et ümber positsioneerida ennast aktsiates. Nii. Nüüd väga paljude investorite jaoks on küsimus, kas osta indeksfondi või osta aktiivselt juhitud fondi. Ja kui me vaatame ka seda nii-öelda Eesti investor community't, siis ma ütleks niimoodi, et paljud Eesti siis finfluencerid on hästi palju indeksfondide usku. Ja ma ütleks niimoodi, et siin ei ole ühte õiget vastust, kas parem on indeksfond või aktiivselt juhitud fond. Siin tuleks vaadata seda, kuhu sa investeerid. Et kui sa investeerid väga suurele turule, näiteks Ameerika Ühendriigid, sa tahad investeerida üle Euroopa suurte ettevõtete aktsiatesse läbi indeksi või läbi fondi nii-öelda, siis suurtel efektiivsetel turgudel, jah, on väga keeruline fondijuhil ületada indeksit, sest need turud on ülimalt likviidsed, need turud on väga hästi läbi analüüsitud ja need liikumised turgudel toimuvad väga kiiresti, et sul ei ole turgudel, väga suurtel turgudel, sul ei ole ebaefektiivsust. Ja ebaefektiivsed turud on just need, või ütleme siis kas väiksemad turud, vähem likviidsemad turud, kus ei ole nii palju investoreid kohal ja just eriti need turud, kus ei ole indeksfonde ka tehtud. Nendel turgudel mina väidaks seda, et on fondijuhil oluliselt lihtsam indeksit ületada. Kui ma ise investeerin näiteks USA-sse, siis ma ei hakka seal otsima aktiivselt, kuigi ma ise olen aktiivselt, ütleme siis aktiivselt fonde juhtiv ettevõtteks, et siis ma ei hakka otsima sealt aktiivselt juhitud fondi, sellepärast et ma tean, et tõenäosus, et aktiivselt juhitud fond suudab S&P 500 indeksit ületada, on tõesti väga väike. Küll aga ebaefektiivsetel turgudel on see võimalik ja siin graafikul on siis välja toodud meie Avaron Areneva Euroopa fond koos võrdlusindeksiga. Nüüd see punane joon on siis aktiivselt juhitud fond ja siis see must joon on siis nii-öelda võrdlusindeks või ütleme siis kogu MSCI siis tehtud Ida-Euroopa regiooni indeks. Ja kui me nüüd vaatame seda nagu indeksi liikumist ja vaatame aktiivselt juhitud fondi, siis see nii-öelda tootluse erinevus on väga-väga suur. Et kui me vaatame näiteks 5 aastat, siis 5 aasta jooksul on see fond teeninud 177%, indeks 117%. Ja kui me läheme näiteks 10 aasta peale, siis see vahe on veelgi suurem, et fondi tootlus on 131% ja indeksil on 30%. Ja põhimõtteliselt, millest see nagu tuleb siis nendes ebaefektiivsetel turgudel on, näiteks Ida-Euroopas tuleb see sellest, et indeksis on väga suur kontsentratsioon just näiteks pankadel, energiafirmadel, vanasti oli telekomi ettevõtetel ja sul ei ole seal indeksis väga palju selliseid dünaamilisi kiire kasvuga ettevõtteid.
et päeva lõpuks investor teeb raha siis, kui ta investeerib ettevõttesse, kus kasumid kasvavad, sest aktsia hind peaks tõusma siis, kui ettevõte suudab oma kasumit kasvatada. Ja aktiivselt juhitud fondijuhil on palju parem võimalus siis sellel turul leida just neid pärleid ja panna oma fondi portfelli. Ehk et ma tean küll, et Eesti influencerid ütlevad, et indeksfondid on palju paremad, sellepärast et nad on oluliselt odavamad, siis kui sa maksad teatud turgudel aktiivselt juhitud fondile nii-öelda kõrgemat tasu, mida sa maksaksid indeksile, siis tegelikult see tulemus on seda väärt, kui fondijuht suudab indeksit ületada. Aktsiaturgudel on lugu siis selles mõttes, et so-so, et osadel turgudel indeksvali, osadel turgudel aktiivselt juhitud fond. Siis minu hinnangul võlakirjaturgudel on see teema nagu väga lihtne. Võlakirjaturgudel aktiivselt juhitud, hästi hajutatud fondid suudavad pakkuda oluliselt paremat tootlust. Ja miks? Võlakirjafondid indekstasemel koosnevad tavaliselt nende ettevõtete võlakirjadest, kellel on kõige rohkem laenu. Ja nüüd ongi küsimus, et kas sa tahad ikkagi investeerida just nende ettevõtete võlakirjadesse, kes on ennast kõrini täis laenanud, või sa pigem tahad valida need ettevõtted, kus ikkagi laenukordajad on väga mõistlikud ja sa näed, et okei, et sul on ka väga selge võimalus, et ettevõte kindlasti maksab sulle selle raha nii-öelda tagasi. Ja siin graafikul me ise oleme investeerinud siis aktsiaturgudele läbi oma fondide kohe Avaroni algusaastatest alates, see on siis aastast 2007 ja siis võlakirjaturgudele aastast siis 2010, kui me lõime privaatportfelli fondi. Ja siin on lihtsalt välja toodud siis privaatportfelli võlakirja segment, ehk siis privaatportfellis on täna seal suurusjärgus, ütleme, 70% investeeritud võlakirjadesse ja siis võetud ka euro high yield, ehk siis see on siis nagu indeks või indeksfond, võib seda niimoodi nii-öelda nagu vaadata. Ehk et kui sa vaatad seda sükest pikka plaani, siis see tootluste vahe on väga meeletu ja see tuleb peamiselt sellest, et indeksfondid on investeeritud just kõige kõrgema laenukoormusega ettevõtetesse. Nii, liigume siis fondide analüüsil edasi järgmisesse sammu. Sa oled teinud ära oma varade allokatsiooni, läbi mõelnud, kuhu regiooni sa tahad investeerida. Siis sa oled vaadanud läbi, kas sa tahad investeerida läbi aktiivselt juhitud fondi või läbi indeksfondi ja nüüd sa valisid endale välja siis ühe fondi, mida sa tahad hakata analüüsima. Nüüd järgmine samm, mida teha, on siis vaadata, kuhu see fond on investeeritud. Ja selleks on kõige lihtsam minna siis fondi kodulehele, võtta sealt lahti selline dokument nagu fondi faktileht või fondi ülevaade ja vaadata siis, mis varaklassidesse on fond investeeritud. Et siia ma olen välja toonud siis meie privaatportfelli fondi, siin sa näed, kui palju on aktsiates, palju võlakirjades, palju kullas ja siin on siis jaotused nii-öelda riikide lõikes ja samuti jaotused sektorite lõikes. Kui sa iseenesest valid välja, et sa tahad investeerida nii-öelda indeksfondi, sa tahadki selle piirkonna riski võtta, siis sul ei ole mõtet seda enam nii-öelda analüüsi teha. Aga kui sa investeerid aktiivselt juhitud fondi, siis ma arvan, võiks huvi tunda selle poole pealt, kuhu fond on investeeritud. Nüüd, kui me vaatame natukene seda, kuidas professionaalsed investorid siis vaatavad, kuhu fond on investeeritud, siis see on nüüd meil Avaron Areneva Euroopa fondi faktilehe pealt võetud siis numbrid ja professionaalne investor mitte ainult ei vaata, kuhu sa praegu oled investeeritud, vaid ta vaatab ka seda, kus sa varem oled investeeritud. Et näiteks Avaron Areneva Euroopa fond märtsi lõpu seisuga oli investeeritud 36% Poola, 23% Kreekasse ja nüüd investor küsib, et okei, aga millal sa Kreeka nagu endale portfelli võtsid? Ja siit ta näeb ilusasti välja, et 5 aastat tagasi oled suurendanud siis Kreeka osakaalu 17,4%. Ja nüüd,
kas see Kreeka on ka sul portfellis väga hästi välja töötanud? Ja nüüd ta näeb, et on olemas selline asi nagu contribution analysis, mis on siis põhimõtteliselt näiteks fondi hind tõuseb kuuga 3%, siis kust riikidest on see tootlus tulnud, ehk et see ongi siis see nagu kontributsioon, et mis riigid on tootlusesse siis kontributeerunud. Ja siin on näha, et fondi tootlusest siis näiteks 38,7% punkti on tulnud siis Kreekast. Ja professionaalsed investorid analüüsivad nagu sellel tasemel siis nii-öelda kõik riigid läbi, kust sa oled tootlust saanud, kus sa oled tootlust kaotanud. Et kui me vaatame näiteks meie poole peal, ütleme siis siin, võtame võib-olla natukene lühema perioodi. Näiteks Horvaatia. 3 aasta jooksul Horvaatiast me oleme nii-öelda kaotanud 0,4% punkti. Samal ajal Horvaatia tegelikult on meil olnud suhteliselt väike nagu osakaal, mis tähendab seda, et Horvaatia investeeringud ei ole meil nii-öelda väga õnnestunud olnud. Aga samal ajal, kui me vaatame näiteks Poolat ja siis Kreekat, eks, et siin on nagu väga suur kontributsioon olnud. Ja samuti nad teevad seda sama asja ka siis sektori allokatsiooni puhul. Nüüd, professionaalne investor lükkab selle teema veel kaugemale ja lisaks kontributsioonile, inglise keeles siis contribution, väga paljud professionaalsed investorid paluvad, et meie teeksime siis ära endal sellise analüüsi nagu attribution. Attribution analüüs võrdleb siis fondi indeksiga ja investor tahab teada, et kui tema investeerib indeksfondi versus aktiivselt juhitud fondi, siis kui näiteks aktiivselt juhitud fond ületab indeksit või jääb indeksile alla, siis kust see tootlus ikkagi tuli. Ja selleks me paneme siis ritta siis fondi kvartali keskmised siis allokatsioonid, et näiteks siin Poolas oli siis 32%, samal ajal indeksis on siis kontributsioon olnud nagu, indeksis on osakaal olnud 28%. Nüüd fond on tootnud 23%, indeks on tootnud 26%. Ehk siis sellest, et me oleme siis nii-öelda allokatsioonist oleme me saanud 0,6% punkti nii-öelda plussi, aga ettevõtete valikul oleme me samal ajal nagu 0,8% punkti kaotanud. Ja selles kvartalis siis on aktiivne tootlus meie fondil olnud siis võrreldes indeksiga Poolast negatiivne. Ja kui me vaatame näiteks Türgit, siis Türgis oli meil väga väike osakaal portfellist ja samal ajal indeksis on Türgis 22%. Türgi indeks kukkus siis 13% ja kuna meie Türgis ei olnud positsioneeritud, siis me saime allokatsiooni efekti eest 5% punkti. Samamoodi tootlus oli meil nagu parem portfellis ja Türgi siis andis väga palju aktiivset tootlust siis investorile. Ehk et läbi selle aktiivse tootluse analüüsi ehk läbi attributioni siis professionaalne investor saab aru, et kas tal on siis mõistlikum investeerida aktiivselt juhitud fondi või siis passiivsesse fondi ehk indeksfondi. Ja meie puhul siis see analüüs näitab, et investoril on siis täna mõistlik investeerida siis aktiivselt juhitud fondi. Nüüd lisaks teevad siis investorid ka veel natukene sügavamat kvantitatiivset analüüsi. Ja näiteks ma toon siin lihtsalt näite võlakirjafondi poole pealt, et võlakirjafondis on oluline vaadata ka siis näiteks, mis on portfelli tootlus tähtajani. Aktsiafondis oleks sarnane asi, mida vaadata PE suhe, et mis on siis täna kogu fondi portfelli näiteks PE suhe. Võlakirjafondis sa vaatad, mis on kogu portfelli aastane tootlus ja samal ajal aktsiafondis sa vaatad, mis on aktsiafondi dividendi tootlus. Et selles mõttes sellist lisaanalüüsi võiks investor fondi kohta teha.
Samuti peaks tundma huvi, mis on fondi suurimad positsioonid ja tavaliselt suurimad positsioonid on välja toodud ka siis fondi faktilehel. Nüüd üks asi, mida ma siis ka kvantitatiivsest analüüsist tahaksin fondide puhul välja tuua, on siis riskikoondnäitaja. Nüüd ma arvan, et see oli 5 aastat tagasi, võib-olla natukene rohkem, kui Euroopa Liit siis standardiseeris ära kõikide fondide sisuliselt riskitulu suhte. Ehk et kui sina investorina tahad investeerida Euroopa Liidus juhitud ükskõik missuguse investeerimisfondi, mis on siis avalikult pakutav investoritele, siis kõikidel nendel fondidel on olemas selline riskikoondnäitaja ja kõikide fondide puhul, ükskõik mis varaklassi see fond investeerib, on ta võlakirjad, on ta aktsiad, kombineerib ta erinevaid varaklasse, siis kõikidel neil on olemas see riskinäitaja. Ehk et kui see riskinäitaja siin on 6-7 juures, siis tegemist on tõeliselt väga kõrge riskiga fondiga ja kui see on siin 1-2 juures, siis ta on nagu väga madala riskiga fond. Nüüd eraisikust investorid sellist analüüsi, nüüd mis siin slaidil on, tavaliselt ei tee. Aga professionaalsed investorid, kes meil külas käivad nii-öelda pensionifondid, suured varahaldusettevõtted, privaatpangad, enne kui nemad teevad siis fondi lõpliku valiku, vaatavad nemad väga detailselt läbi ka siis fondide siis nii-öelda metriksid. Ja üks väga oluline näitaja fondide puhul on alfa. Et kui sa saad teise fondijuhiga kokku, siis sa põhimõtteliselt küsida, et okei, kas sa alfat tegid eelmine kvartal või kui ma vaatan näiteks meie investeerimismeeskonna siis selle aasta ja iga aasta eesmärk on siis genereerida alfat. Ehk et mis asi see alfa siis on? Alfa põhimõtteliselt näitab seda, kas investeerimisfond suudab sulle kui investorile genereerida lisaväärtust. Ehk siis, kui palju see lisaväärtus nii-öelda riskiga kaalutult on, võrreldes siis sisuliselt indeksiga. Ja ütleme niimoodi, et väga paljudel aastatel meil on olnud see alfa seal suurusjärgus 3-5%, mis on tõsiselt kõrge alfa. Ja praegusel hetkel see on Avaron areneva Euroopa fondi puhul näiteks 12%, mis on väga-väga kõrge. Investorid vaatavad ka beetat. Beeta on siis põhimõtteliselt sisuliselt, mis on siis fondi volatiilsus ehk hinna kõikumine võrreldes indeksiga. Kui see beeta on 1 ja tavaliselt indeksfondide puhul ta peakski olema 1, siis see tähendab seda, et indeksfondi ja indeksi riskitase ehk et volatiilsus, kõikumine on sama. Et meie fondi puhul see on 0,6, mis näitab seda, et fondi riskitase on madalam kui indeksil. Nüüd paljud suured majad vaatavad ka tracking errorit, information ratio't, concentration coefficient'id vaadatakse natukene nagu vähem ja Sharpi muidugi vaadatakse. Et ma ei hakka kõiki neid siin lahti käima, te saate pärast ka seda presentatsiooni lähemalt vaadata, et saate ise need ratio'd nii-öelda läbi käia. Siis mida veel väga palju vaadatakse ja mida ma soovitaks ka investoritel vaadata, on siis see, et kui suur on siis fondi portfelli ettevõtete keskmine turukapitalisatsioon. Ja see näitab sulle väga selgelt seda, et kas tegemist on siis väga suurtesse ettevõtetesse investeeriva fondiga, pigem keskmise suurusega või väga väikestesse. Miks see oluline on? See on oluline sellepärast, et kui me võtame nüüd ühte äärde väga väikesed ettevõtted ja teise äärmusesse nii-öelda väga suured ettevõtted. Suurtel ettevõtetel on oluliselt parem läbipaistvus. Suurtel ettevõtetel on tihtipeale palju parem likviidsus. Väikestel ettevõtetel info avaldamine viletsam.
Juhtkonna kvaliteet ka enamasti ei ole nii kõrge kui suurettevõtetel ja kõige olulisem investori jaoks on see, et ettevõtte aktsiate likviidsus on madal. Ehk et siis see number tihtipeale näitab teile siis ka selle fondi nii-öelda riskitaset mingil määral. Siis investorid vaatavad ka sellist asja, mis on turnover ja see turnover või siis nii-öelda fondi käive. See näitab siis, kui suure osa fondi portfellist siis fondi valitseja kaupleb läbi ühe aastaga. Ja sealt tavaliselt võetakse siis välja sisse tulev raha ja välja minev raha. Ja nagu näha, siis meie fondi puhul on see suurusjärgus ütleme 10–20%, see sõltub hästi palju ka nagu aastast. Et kui me vaatame 2022, siis 2022 mäletate kindlasti veebruaris tungis Venemaa Ukrainasse ja turud läksid väga volatiilseks ja siis põhimõtteliselt mõne päevaga me sisuliselt kauplesime 15% oma fondist läbi, ehk et me repositsioneerisime väga kiirelt ettevõtteid, sest meil oli suhteliselt konservatiivne positsioneering ja nüüd kõrgema riskiga ettevõtete aktsiahinnad kukkusid väga-väga palju ja siis me lükkasime nii-öelda nagu konservatiivsemad positsioneeringud välja ja läksime nendesse kõrge riskiga varadesse siis, kui turg langes. Ja siis professionaalne investor vaatab ka väga teraselt seda, kui likviidne fond on. Ehk et fondi puhul on väga oluline see, et see, kuidas sa fondist välja saad, võrduks siis sellega, mis on fondi varade likviidsus. No ma toon näite. Kui sul on indeksfond, siis seal on peamiselt sees suured ettevõtted, sul ei ole mitte mingisugust probleemi. Aga näiteks, kui sulle fondi valitseja lubab, et sa saad fondist oma raha kätte kord kvartalis, näiteks annad märku sellest 3 kuud ette ja fond investeerib kinnisvarasse. Et sellisel juhul sul on väga-väga suur nagu ebakooskõla siis fondist väljuva raha osas versus siis fondi varade osas. Et selge on see, et kui sul on tegemist kinnisvarafondiga, siis seal peaks kindlasti olema see etteteatamise tähtaeg aasta, mitte 3 kuud. Ja sellepärast väga paljud investorid vaatavad siis seda likviidsusanalüüsi. Või teine näide näiteks suure finantskriisi ajal Baltikumis oli üks väga suur fond, mis siis sisuliselt omas kõiki Baltikumi ettevõtteid ja sealt said investorid kuu ajaga oma raha kätte, kui nad tahtsid fondist väljuda. Ja kuna fond omas Baltikumis tihtipeale ettevõtetest seal 3–5% ja kui ühel hetkel siis kriis tuli, siis investorid ütlesid, et kuule, anna mulle mu 5 miljonit või 10 miljonit või 20 miljonit tagasi, aga fond oli investeerinud väga vähe likviidsetesse ettevõtetesse. Et kujuta ette, et sa nüüd Baltikumi ettevõtetest peaksid näiteks 5 miljonit likviidseks tegema, jätame need paar suuremat ettevõtet kõrvale, et sul võtab see aega nagu mitte ainult 2 kuud, vaid see võtab sul aega pool aastat mõne ettevõtte puhul, et 5 miljonit sealt nii-öelda välja võtta. Ja seetõttu suured investorid väga selgelt tahavad näha, kui kiiresti fondi juht suudab kogu portfelli likviidseks teha. Ja seda siis arvutatakse selliselt, et me oleme siin võtnud siis viimase 6 kuu iga fondis oleva aktsia käibe ja siis mõelnud, et me oleme siis 30% sellest päeva käibest ja siis vaadanud, kui kiiresti meie mahtude juures me saame siis kogu fondi nii-öelda nulli ära müüa. Ja siin on selgelt näha, et kui meil oleks vaja kogu fond nulli müüa, siis me saaksime 84% fondist müüa ära 3 päevaga. Et see on nagu väga-väga hea likviidsus.
ja siit on näha, et 4 nädalaga me saaksime ära müüa 98% fondist ehk et investorile see siis annabki signaali, et 2%, ütleme natuke üle 2% fondist on siis väga vähe likviidne ja selle müük võtab siis aega oluliselt rohkem. Nüüd investorina sa tihtipeale, kui sul on vaja müüa, siis sa müüd seda plokkidena ja sa ei lähegi seda nii-öelda turgu müüma, aga see analüüs annab sulle indikatsiooni, kas inglise keeles on väga hea nagu väljend mismatch of assets, eks. Ehk et kas sul on seal siis nagu see mismatch sees või ei ole, et kas sul siis varade likviidsus on siis õigesti määratud siis fondist väljumise likviidsusega. Nüüd samm number 4 on siis see, et vaadata, kes on need inimesed seal fondi taga. Ja seda tööd teevad ka professionaalsed investorid väga palju. Ehk et enne fondi investeerimist toimub siis kohtumine fondi juhtidega ja kogu meeskonnaga, et tahetakse aru saada siis sellest, kes on see inimene, mis on tema konkreetne nii-öelda kogemus, mis on tema taust ja samamoodi väga suured investorid teevad näiteks meile väga korralikke taustauuringuid, mida me hiljem oleme nende käest nagu kuulnud, et selles mõttes nagu see meeskond ja taust on professionaalsetele investoritele üli oluline teema. Nüüd väikeinvestori poole pealt teeb selle kontrolli ära tema eest Finantsinspektsioon. Nii et selles mõttes, kui sina juba investeerid fondi, mis on Finantsinspektsiooni järelevalve all, siis sina seda nii-öelda taustakontrolli ei pea tegema, sest sa tead, et Finantsinspektsioon on selle juba ära teinud. Nii, aga nüüd liigume edasi ja vaatame siis, mis on fondide analüüsil oluline setupi poole pealt. Nüüd kõige olulisem lause on siin all. Kui sa investeerid investeerimisfondi, siis kõigepealt vaata, kas tegemist on eurofondiga. Ja kui fond on eurofond, seda sa siis näed põhimõtteliselt fondil on olemas siis oma dokumendid ja fondi dokument või ütleme, maakeelis oleks nagu fondi põhikiri, millest siis see fond nii-öelda nagu oma tegevuses lähtub, siis kõige olulisem dokument ongi siis fondil prospekt. Ja kui sa teed prospekti lahti, siis esimestel lehekülgedel sul on koheselt näha, missuguse fondiga on tegemist ja kas on eurofond või ei ole eurofond. Nüüd, kui sul on tegemist eurofondiga, siis eurofond on siis üle Euroopa täpselt samasuguse struktuuriga fond. Inglise keeles on siis selle fondi nimi UCITS. See tuleb erinevatest prantsusekeelsetest sõnadest, on selle siis nii-öelda nagu lühend. Ja siis sa tead, sellel fondil on väga selged investeerimisreeglid. Reegel number 1. Ükski ettevõte ei tohi olla üle 10% fondi varadest. Reegel number 2 on siis 5-40 reegel. 5-40 reegel on siis selline, et kõik need ettevõtted, mille osakaal fondis ületab üle 5%, nende osakaal kokku ei tohi olla üle 40%. Nüüd fondi prospektis on ka väga hästi kirjeldatud, kas fond võib investeerida näiteks tuletisinstrumentidesse, kas ta võib tuletisinstrumentidega riske maandada ja üleüldiselt kõik muud piirangud, näiteks fondil võib olla piirang sektoriti, tal võib olla piirang mõndadesse riikidesse investeerimisel ja nii edasi. Aga kõige olulisem sinu kui investori jaoks on siis see, kas on eurofond. Et tavaliselt, kui investor meie fonde näiteks vaatab, et ta teab, et okei, et see fond on UCITS ehk eurofond, siis tema üldse ei lähe sinna fondi selles mõttes nagu prospekti vaatama, et mis on ühe ettevõtte maksimumkaal ja nii edasi. Ta teab, et see on standardiseeritud toode üle terve Euroopa. Nüüd tänu sellele, et Euroopa Liit lõi sellise nii-öelda formaadi nagu eurofond,
see võimaldab ka fondivalitsejatel tegutseda oma fondiga teistes riikides. Ehk et kui meie näiteks tahame oma fondi avalikult müüa Hispaanias või Saksamaal või ütleme näiteks Norras, siis mida me teeme? Me saadame avalduse sisse Eesti Finantsinspektsioonile. Eesti Finantsinspektsioon võtab ühendust näiteks Norra Finantsinspektsioonile ja registreerib siis meie selle nii-öelda eurofondi ära Norras avalikuks müügiks ja siis meie võime seda fondi ka müüa eraisikutele näiteks Norras. Et selles mõttes see eurofond on, ma arvan, väga hea asi just väikestele riikidele ja väikestele fondihalduritele, kes soovivad müüa oma fonde teistes riikides. Ja näiteks meie areneva Euroopa fond on registreeritud kõikides Baltikumi riikides, Skandinaavia riikides, Saksamaal, Austrias, Prantsusmaal. Et nendes riikides me siis nii-öelda müüme oma fondi. Nüüd prospekti nii-öelda kokkuvõte on kirja pandud fondi põhiteabe dokumendis. Ehk et kui sul on nii-öelda kiire või sa ei viitsi seda pikka prospekti läbi lugeda, siis tee lahti põhiteave. Põhiteave ütleb sulle väga selgelt ära A, eurofond ja B, kuhu fond investeerib ja annab sulle sellise põhiraamistiku ja see on hästi hea ja ülevaatlik. Nüüd lisaks sellele, kas fond on eurofond või mõni muu fond, oleks sul vaja vaadata seda, kas fond on avalik fond või ta ei ole avalik fond. Ehk et kas seda fondi võib avalikult turustada või ei või. Ja samamoodi, kas fond on avatud või kinnine. Nüüd avatud ja kinnise fondi põhiline vahe on siis selles, et avatud fond ostab tagasi siis teatud ajahetkel ise oma osakuid. Et tihtipeale investorid küsivad minu käest seda, et okei, et ma ostan su fondi osakuid, et kas ma ostan seda nüüd teise investori käest? Vastus on see, et ei. Kui sa ostad avatud fondi osakuid, siis raha tuleb fondi ja fond koheselt emiteerib sulle siis uued osakud. Ehk et siis kogu see pott nii-öelda laieneb. Ja kui sina investorina tahad fondist väljuda, siis sa ei müü tagasi neid fondi osakuid ühelegi teisele investorile, sa ei hakka otsima kedagi, kes võiks su fondi osakud ära osta, vaid sa siis müüd need fondi osakud tagasi siis sellele samale fondile. Fond annab sulle raha ja kustutab siis registrist need osakud. Nüüd kinnised fondid, nende puhul ja avatud fondide puhul on tavaliselt selline asi, et kas osakuid võetakse siis tagasi iga päev mingi aja etteteatamisega, näiteks see võib olla siis meie fondide puhul on see nüüd täna kõikidel iga päevaga osad, kui su summa on näiteks suurem, siis see võib olla näiteks 10 päeva või siis näiteks 6 aega. Et samal ajal kinnised fondid on tihtipeale tehtud ikkagi aastateks ja kinniste fondide kaudu siis tavaliselt investeeritakse kinnisvarasse, private equity'sse ehk siis börsidel mitte noteeritud ettevõtetesse, samuti näiteks startup ettevõtetesse. Ja tavaliselt kinnise fondi puhul on siis selline asi, et lepitakse kokku, mis on siis fondi eluiga, et on see siis näiteks 5 aastat või on see siis 10 aastat, tavaliselt siis prospekti pannakse näiteks 5+2 ehk et 5 aastat investeeritakse ja 2 aasta jooksul siis müüakse investeeringud maha ja seejärel siis fond annab raha investorile tagasi. Ja tavaliselt kinnisesse fondi tuuakse need investeeringud sisse järk-järgult. Ehk et investorid annavad siis oma commitmenti ehk lubaduse, et ütleme näiteks fond on 10 miljonit, fondi juhil on siis üks ettevõte, kuhu ta tahab investeerida, see on 1 miljon, siis alguses kõik investorid panevad proportsionaalselt sisse niimoodi, et fondis oleks 1 miljon. Nüüd fondijuht tuleb järgmise ideega välja, siis jälle kõik panevad proportsionaalselt raha juurde, kuniks siis kogu fond on ära investeeritud. Ja raha tagastamine tavaliselt kinnise fondi puhul toimub ka ositi, mis tähendab seda, et fond müüb oma investeeringu maha, siis annab mingi osa raha tagasi, siis jälle järgmise, jälle tagasi. Nüüd
Osad kinnised fondid on sellised, kus ei antagi raha tagasi ja need tavaliselt sellised fondid tuuakse börsile. Ehk et sul ongi kinnine fond, mis siis tegutseb sisuliselt nagu ettevõte ja tegeleb siis kinnisvarasse investeerimisega näiteks või private equity'sse investeerimisega ja tema siis kaupleb börsil. Ja sina kui investor, kui sa tahad seda fondi osta või müüa, siis sa müüd seda ja ostad seda fondi samamoodi, nagu sa ostaksid aktsiat. Ja tavaliselt sellised kinnised fondid, kui avatud fondi puhul on selline asi, et meil õhtul Swedbank arvutab kokku sulgemishindade põhjal ettevõtetel, palju pott väärt on. Ja nüüd, kui sina teed homme tehingu, siis sa teedki selle poti väärtusega selle tehingu. Et sa saadki täpselt selle turuväärtusega osta siis fondi osakuid või hiljem maha müüa neid. Nüüd kinnise fondi puhul on tavaliselt see, et kui sa seda fondi lähed börsil ostma, siis sa ostad seda kas allahindlusega, siis selle poti väärtuse suhtes või preemiaga poti väärtuse suhtes. Et näiteks Efteni kinnisvarafond kauples siin paar aastat tagasi väga korraliku preemiaga oma siis selle poti hinnatud väärtuse suhtes. Ja kui see kinnine fond kaupleb preemiaga, siis mida see näitab on see, et investorid arvavad, et nende varade väärtus siis võiks ettepoole vaatavalt rohkem kasvada, eks. Ja kui ta on allahindlusega, siis see näitab seda, et tegelikult kinnised fondid peaksidki kõik allahindlusega kauplema, sest sa ei saa seda reaalset kogu väärtust sealt koheselt kätte, eks. Aga kui ta kaupleb väga suure allahindlusega, siis see näitab seda, et investorite usk sellesse vara hinda on nii-öelda kaheldav. Et hea näide on see, et näiteks Rootsis on noteeritud päris mitmeid startupidesse või ütleme siis algfaasis olevatesse ettevõtetesse ja tehnoloogiaettevõtetesse investeerivaid fonde. Ja kui nüüd intresse hakati siin tõstma 1,5 aastat tagasi, siis need kukkusid sisuliselt kolinal, hinnad kukkusid kokku ja see põhjus oli põhimõtteliselt see, et investorid said aru, et okei, õigemini rahale tuli hind üle tüki aja ja kui rahal on hind, siis riskivaradesse investeerimine muutub jälle ebahuvitavaks. Ja siis oli päris huvitavaid hetki, kus sai vaadata, kus Rootsis siis need kinnised fondid kauplesid seal, ütleme 15-20% oma siis väärtusest. Et selles mõttes investori jaoks need on ka hetked, kus alati mõelda, et okei, et mõnikord, kui see allahindlus on väga suur, on ju, sa ise usud sellesse varasse, siis see on kindlasti väga hea ostukoht. Nüüd kõikidel fondidel on ka siis olemas aastaaruanne, et kord aastas, kui sa oled eurofond, siis eurofond peab tegema 2 korda aastas aruande ja selle riputama üles siis oma veebilehele. Ja aasta aruandes on siis ja poolaasta aruandes, mis on siis 6 kuu pealt, on näha ka siis fondi kogu investeeringute nimekiri. Et selles mõttes, kui sa vaatad näiteks mingit fondi ja mõtled, et okei, et ma ei tea, kas ma tahan sinna investeerida või mitte, siis sa võid vabalt võtta lahti viimase aasta aruande ja aasta aruande lisades sa näed siis kõik fondi investeeringud ära, sealhulgas kas fond kasutab tuletisinstrumente, mitte, mis on kõikide erinevate varade osakaalud fondis ja näed ka ära, kui palju fond on kaubelnud siis erinevatel turgudel, mis mahtudes ja ka mis maaklereid ta kasutab kauplemiseks. Nüüd, mis on eurofondil väga oluline, on see, et esiteks 2 korda aastas on need aruanded, aga olulisem on see, et sul peab olema audiitor. Mis tähendab seda, et fondi aruanded peavad olema siis audiitori poolt auditeeritud. Ja kui sina analüüsid siis fondi, kindlasti vaata, kes on fondi audiitor. Et siin kõige suurem nii-öelda investorite blow up selle
siis riski ignoreerimisel oli siis Madoffi skandaal, et kes teist ei ole kuulnud sellest skandaalist, ma kindlasti soovitaksin panna sisse siis searchi Madoff and investment funds, siis Madoffi puhul üks siis punane lipp, mida investorid üldse üles ei korjanud, oli siis fondi audiitor. Et fondi audiitor oli sisuliselt mees ja koer ettevõte, et ja samal ajal, kui me vaatame, kui suuri mahte siis Madoff juhtis, et see oli väga suured mahud ja siis selline nurgatagune audiitor sisuliselt aitabki sul neid mahte ja investeerimisotsuseid ja investeeringuid nii-öelda varjata. Ehk et kui sa investeerid fondi, vaata, kes on audiitor. Kui audiitor on Big Four, väga hea, Eesti mõistes ja tegelikult maailma mõistes ka kasutatakse tihtipeale isegi nagu sihuke Big 8 või mõnes regioonis isegi nagu Big 10, et kuidas on see turg nagu palju rohkem nii-öelda segmenteerunud ja sul on suuri ettevõtteid rohkem. Aga et kindlasti see auditibüroo oleks ikkagi suur büroo. Et ma võin tuua siin lihtsalt nagu näite, et olles ise siis ka noteerimiskomisjonis Tallinna börsil, siis ühel hetkel tegin siis analüüsi First North ettevõtete poole peal ja just selle sama audiitori teemal ja siis üle poolte First Northi ettevõtete audiitoriteks on siis minu mõistes mees ja koer, mis tähendab seda, et sul on seal 1–3 inimest tööl. Et sul ei ole mingisugust suurt auditibürood ja sul on ainult üks audiitor firmas. Ehk et see alati lükkab selle punase lipu üles, et vaata siis, kes on fondi audiitor. Nüüd teema, mida kindlasti vaadata, on siis fondi administraator ja depoopank. Nüüd, miks depoopank on oluline? Depoopank on siis see pank, mis hoiab kõiki fondi varasid. Ja kui sa fondi investeerid, siis on väga oluline vaadata, kus need varad on. Esiteks, kas nad on fondivalitseja juures, sest ka osade fondide puhul fondivalitseja ise saab hoida fondi varasid, et need ei pea olema eraldi nii-öelda pangas. Ja see on alati punane lipp, et tegelikult depoopank ja fondivalitseja peaksid olema erinevad ettevõtted. Et okei, et kui sul on väga suured pangad, siis loomulikult sul on seesama pank nagu haldabki neid või hoiab aktsiaid ja tegeleb ka selle investeeringute juhtimisega. Aga niipea, kui sul on väiksemad majad, siis on oluline vaadata, kes on depoopank. No näiteks meie puhul ma ise olen siin koostööd teinud üle 25 aasta Swedbankaga ja väga hästi asjad sujuvad. Nüüd Finantsinspektsioon tuleb mängu ja kui sul on eurofond, siis sa ei pea üldse mõtlema, kas ta on registreeritud Finantsinspektsioonis, sest kõik eurofondid peavad olema Finantsinspektsioonis registreeritud ja eurofondiks sa saadki ainult siis, kui sa oled registreeritud. Aga kui tegemist on väiksema fondiga, siis see fond ei pruugi olla Finantsinspektsioonis registreeritud ja see fondi valitseja ei pruugi omada litsentsi üldse Finantsinspektsioonist. Miks see on oluline? See on oluline sellepärast, et kui sina investeerid näiteks oma 10 000 eurot mingisse fondi ja seal toimub mingi probleem, ma ei tea, kas raha varastatakse näiteks ära või fond ei järginud siis investeerimispõhimõtteid, mida ta sulle lubas. No näiteks fond ütles, et ta investeerib, ma ei tea, Euroopa ettevõtete aktsiatesse, aga ostis hoopis Hiina internetiettevõtteid. Et need on tegelikult nagu sellised asjad, mis ei käi kokku, sest fond peab alati järgima oma prospekti, ta ei saa prospektist kõrvale kalduda. Ja kui ta tahab prospekti muuta, siis ta peab minema Finantsinspektsiooni. Finantsinspektsioon peab kooskõlastama siis selle uue nii-öelda prospekti. Aga ütleme, et fondis läks midagi halvasti. Nüüd, kui tegemist on eurofondiga, siis sinu nii-öelda advokaat on Finantsinspektsioon. Finantsinspektsioon peab selle nii-öelda teema ära lahendama sinu jaoks. Kui tegemist ei ole siis Finantsinspektsioonis registreeritud fondiga, siis sa hakkad seda probleemi ise lahendama.
et ja lahendama selles mõttes, et siis sa pead võtma endale advokaadid ja see kulu tihtipeale on nii suur, et sa mõtled, et tühja see 10 000, et mul ei ole mõtet võtta siia kõrvale mingit advokaati, kellele ma maksan 20-25 000 selleks, et seda 10 000 tagasi saada. Et selles mõttes see on väga oluline järgida, et fond on registreeritud Finantsinspektsioonis. Nüüd fondi põhiteabe dokumendis sa leiad ka sellise asja nagu fondi TER. Ja fondi TER on siis fondi total expense ratio, mis näitab siis, kui suured on siis fondi kogukulud. Et seal on fondi juhtimistasud, siis tasud, mida fond maksab näiteks pangale varade hoidmise eest, audiitorile makstavad tasud, et see on ka siis nii-öelda asi, mida siis Euroopa Liit tõi kasutusse ja standardiseeris siis kõikide eurofondide lõikes ära, et sinul kui investoril on siis võimalik vaadata ära kõikide fondide lõikes fondi riskinäitaja ja samamoodi fondi kulukuse aste. Nii, ja siis muidugi, kui sa tahad üldse riskijuhtimise poole pealt vaadata, siis on alati mõistlik vaadata ka seda, kas fondi valitseja on kasumis, sest kui fondi valitseja ei ole kasumis, siis fondi valitsejal on väga keeruline investeerida oma inimestesse, oma süsteemidesse ja nii edasi, et see on alati selline punane lipp. Ja siis, kui suur on fondi valitseja meeskond, et kas sul on ainult üks inimene, kes seda fondi juhib, kui selle inimesega midagi juhtub, et kas seal on meeskonnas kedagi teist, kes ka teab, mis selle fondiga siis edasi teha, kui üks inimene on haige või midagi muud nii-öelda juhtub. Ja riskijuhtimise poole pealt on investorid näiteks meie käest küsinud, et aga mis siis juhtub, kui Avarom pankrotti läheb? Et kas siis minu fond läheb ka kohe pankrotti? Siis investeerimisfondide puhul on selline asi, kui tegemist on siis nii-öelda Finantsinspektsioonis registreeritud fondiga ja ametliku investeerimisfondiga. Ei ole selline asi, et Andres ja Marko tegid oma osaühingu ja ütlevad, et nüüd see on investeerimisfond. Vaid kui tegemist on ikkagi nii-öelda ametliku investeerimisfondiga, siis need varad on alati eraldi, mis tähendab seda, et isegi kui sul fondi valitsejaga midagi juhtub, siis need fondivarad on ikkagi alati alles. Nüüd, kui peaks juhtuma näiteks selline stsenaarium, et Avaroniga peaks midagi juhtuma, siis eurofondide puhul on asi jälle ülilihtne. Eurofondi juhtimise võtab vastavalt seadusele üle Depoopank. Meie puhul on see siis Swedbank ja Swedbank siis otsustab, mida ta teeb. A, kas ta otsib fondile uue fondijuhi või B, ta likvideerib ära kõik varad, maksab investoritele raha välja ja ongi nii-öelda asi tehtud. Nüüd börsil noteeritud instrumentidesse investeerimisel on see teema alati väga lihtne, sest sul on võimalik kõik varad maha müüa, siin ütleme nädala, 2 või 1 kuuga sisuliselt või 2 kuuga ja anda investoritele raha lihtsalt tagasi. Nüüd kinniste fondide puhul on see teema kindlasti keerulisem, sest seal tuleb nii-öelda need varad eraldi maha müüa ja see teebki selle asja oluliselt keerulisemaks, et selliste fondide puhul tavaliselt siis Depoopank otsib siis uue fondijuhi, kes võtabki siis selle fondi juhtimise üle. Nüüd siin on üks sigri-migri graafik või pilt, et näidata teile siis, missugused võivad fondid olla, et nad on lepingulised fondid ja aktsiaseltsina asutatud fondid. Meie Eesti nagu süsteemis hakatigi tegema lepingulisi fonde rohkem, et aktsiaseltsina asutatud fondid Eesti seadusandluses ei olnud alguses üldse lubatudki, sest Eesti sisuliselt kopeeris siis maha Saksamaa nii-öelda nagu investeerimisfondide seaduse ja Saksamaal olid siis peamiselt lepingulised fondid ja siis see on see põhjus, miks siis meil ka need fondid on ajalooliselt olnud rohkem lepingulised fondid. Luksemburg, mis on jällegi nii-öelda fondide mekka Euroopas, siis seal on just rohkem
aktsiaseltsina asutatud fondid ehk aktsiaseltsi fondid või aktsiaseltsi fondid ja nende nimi siis Luksemburgis on SICAV, mis tuleb ka siis prantsusekeelsete nii-öelda sõnade lühend. Ja kõik fondid võivad siis olla avatud ja kinnised ja samamoodi avalikud ja mitteavalikud. Ja siis kahte tüüpi fonde on siis oma olemuselt on siis eurofondid ehk UCITS fondid ja alternatiivfondid ehk AIF-id. Et meie privaatportfelli fond on täna ka veel AIF ja ta on AIF sellepärast, et meil on seal tükike kulda sees. Et kui me ühel hetkel vaatame, et me tahaks tast näiteks eurofondi teha, siis me peaksime oma kullapositsiooni fondist maha müüma, sest eurofondid ei või investeerida maavaradesse. Nii, ja nüüd me jõuamegi selle 6. sammuni, et sa oled ära teinud siis oma investeerimisotsuse, oled ostnud oma fondi ära ja mis siis selle fondiga edasi teha. Et sul on olemas tegelikult mitu võimalust, et ma olen näinud investoreid, kes väga edukalt investeerivad osta-hoia strateegiaga. Nad võtavad ükskord selle aja, nad teevad endale nii-öelda portfelli valmis, panevad sinna erinevad kas siis investeerimisfondid või aktsiad ja nad sisuliselt hoiavadki seda 10 aastat. Et eriti kui sul see portfell on suhteliselt hajutatud nii regioonide kui ka varaklasside lõikes, siis see on väga mõistlik strateegia. Ja teine siis strateegia on selline turuliikumisest sõltuv strateegia. Ehk et kui sul turgudel toimuvad väga suured nii-öelda nagu fundamentaalsed liikumised, näiteks viimased 1,5 aastat sul on olnud siis intressid hakkasid tõusma, eks, et kuidas sa siis ennast positsioneerid, et kui intressid hakkavad tõusma, siis kindlasti on väga halb näiteks sinu portfellile, kui sul on väga pikad võlakirjad portfellis, sellepärast et need kaotavad väärtust intressitasemete tõusul või näiteks kui su portfell on suunatud nagu ainult kasvuettevõtetele, et selles mõttes seal hakkavad nagu toimima natukene teistsugused dünaamikad või näiteks praegusel hetkel on üks hästi suur dünaamika, mida ma ise turul näen, on investorite hulgas on selline nii-öelda pealkiri Vihkame Hiinat. Et kui ma räägin näiteks oma USA partneritega ja siis USA fondijuhtidega, siis viimased ütleme, 1,5–2 aastat on siis USAs toimunud selline asi, et suurettevõtted enam ei ole raporteerinud viimase 2 aasta jooksul juba siis, et oi, et meil on tehased Hiinas või me plaanime laieneda Hiina, nii suur osa meie siis supplieritest või nii-öelda siis toodete osutajatest tulevad nii-öelda Hiinast. Ja täpselt sama asi on toimunud ka siis fonditööstusharus. Et ma tean, et osades osariikides on näiteks osariigi siis seadusandluse tasemel ära kehtestatud, et Hiina ei või investeerida näiteks avaliku sektori varasid või Hiina võetakse välja siis sellisest suurest benchmarkist, et näiteks, et muidu sa kasutad professionaalse investorina siis MSCI Worldi ehk siis MSCI ütleme siis globaalset benchmarki, see on sinu benchmark, selle järgi sa nii-öelda professionaalse investorina teed oma varade allokatsiooni, siis näiteks riiklikes pensionifondides, riiklikes endowmentites, igasugu muudes organisatsioonides, mis investeerivad siis börsidele, et siis mitmetes osariikides on see Hiina seal benchmarkist välja võetud. Ehk et kui sina investeeringute juhina siis tahad investeerida Hiina, aga ta on sul benchmarkist või siis ütleme võrdlusindeksist väljas, siis sa võid seda teha, aga sa teed sellega väga suure sammu oma karjääririski osas. Ehk et kui sa välja ei tööta, siis sa tead, et sa saad kinga. Ja see tegelikult on tähendanud siis seda, et täna globaalselt ütleme siis nagu nii USA poole peal rohkem, aga Euroopa poole peal ka siis need suured kapitalivood pigem nagu hoiavad Hiinat madalama allokatsiooniga, kui nad hoidsid seda näiteks 5 aastat tagasi. Ehk et sellised suuremad nagu liikumised. Ja
Kindlasti ma soovitan siis teha seda, et mitte hakata jälgima oma investeerimisfondi igapäevaselt, et kui sa ikkagi teed investeeringuid, siis sa teed need investeeringud sellise keskpika vaatega, et ei ole mõtet nagu võtta iga päev oma internetipanka lahti ja siis hakata vaatama oma investeerimisfondi liikumist või oma aktsiate või võlakirjade liikumist, et sul peaks olema ikkagi piisavalt sihuke nagu pikaajaline nagu horisont siis oma investeeringute tegemisel. Küll aga ma soovitaksin kord kvartalis pilk peale visata, vaadata, mis on toimunud ja kindlasti oma investeeringuid tuleks pidada Excelis. Et sellist asja, et sa nagu teed oma investeeringud ära ja lihtsalt lased neil kusagil nagu olla, et see on hästi ebamõistlik. Et teed oma ostu ära, pane investeering kirja Excelisse, kord aastas tee audit oma investeeringutele ja vaata siis, mis on tootnud raha, mis ei ole tootnud ja siis need, mis ei ole tootnud raha, siis sa pead aru saama, mis see põhjus on, et miks mingi vara sinu portfellis ei ole tootnud. Ja seda kõige parem on teha sellega, kui sa nagu ka jälgid siis oma investeeringuid. Et siis seda kõige parem on teha siis läbi näiteks kuukirjade või ka siis fondivalitseja kodulehel käid ja vaatad ringi, mis on viimased uudised, mis on fondi kohta tulnud ja sealt sa kindlasti leiad oma vastused.